Хьэдисхэм дыхуежьат дэрэ Аллаху Теалэм и сыфэтхэм ехьэлӏауэ хьэдис зыбжанэ къехь щӏэныгъэлӏми. Аллаху Теалэр гуфӏэу, дыхьэшхыу, ауэдэ сыфэт зэриӏэр, ар зэгъусэу къехь хьэдиситӏри. Нтӏэ къеджэт. Поистине Аллах более доволен покаянием его раба, чем любой из вас, когда находит потерянного верхового верблюда. Аллах улыбнется двоим, которые убьют друг друга, но оба войдут в рай. طيب япэрей хьэдисыр зэрыжиӏэу бегъымбар саллаллаху алейхи вассаламым сыт Аллаху Теалэр нэхъыбэу мэгуфӏэщ, и гуфӏэгъуэр нэхъ инщ. Муӏминым тобэ къыщихьыжам деж. Итӏанэ зыгуэрым ирегъапщэ, языхэзым зытесыр къыщигъуэтыжам нэхърэ. Абы ар зэрыгуфӏэм нэхърэ нэхъыбэу. Ар хьэдисыр кӏэщӏу къихьурэ, кӏэщӏу къехьри икӏэм дей хьэдисыр жери къетх. Абы къикӏыр хьэдисыр уэ пыщэж, ухуеймэ адэкӏэ и кӏэухым еплъыж, и пэублэм еплъыж жиӏэура. Хьэдисыр зэрыжиӏэу муттафакъун алейх зэгурыӏуащ мы хьэдисым теухуауэ. Хэт зэгурыӏуа? Бухарирэ Муслимрэ. Муттафакъун алейх жиӏэу щытмэ, Бухарири Муслимми зэщхьу къаӏуэтэжащ жиӏэура. Сэрэ. Зэщхьу хьэдисыр къаӏуэтэжащ жиӏэура. Иджы хьэдисыр нэхъ кӏыхьу деджэжын къыдгурыӏуэн папщӏэ. Зэхэфхауэ къыщӏэкӏын, ауэ иджыри зэ Мис мыпхуэдэу къыщӏедзэ Аллаху Теалэр и муӏмин цӏыхум тобэ къыщихьыжым дей егъэлеяуэ мэгуфӏэр. Мис мыбы нэхърэ нэхъыбэу мэгуфӏэр, жери ирегъапщэ. Цӏыхур жи губгъуэм, къум, ани губгъуэ нэщӏым иту уздикӏуэдыхьын, уздилӏыхьын губгъуэм, зыри здэщымыӏэм, пшахъуэщӏым. Мис ауэдэм иту зытесым, зэщӏэрэ и гъусэ шыми махъшэми, абы ишхынри ирифынри телъу жи. Къепсыхщ абыжми, щӏыпӏэ дей зыщӏигъэкӏурийри, жеящ и махъшэр и щхьэм дей къыщхьэщыту. Арати, жери къыздэушыжым щытыжтэкъым махъшэми шыми. Ар ежьэри къилъыхъуэну къыхуэгъуэтыжа, игъуэтакъым сыт имыщӏами. Псыхуэлӏэр къытекӏуауэ, уеблэмэ илӏыкӏыну нэсауэ, абы нэсат псыхуэлӏэр къытекӏуауэ. Итӏанэ тхьэ иӏуащ, сыкӏуэнщи, а сызыфӏэкӏуэдам и дей, а сыздэжеям дей сыгъуэлъынщи, абдей сыщылӏэжынщ, жери, ауэдэу мурад ищӏри гъуэлъри жеящ. Къэушыжри къыдэплъеймэ, и щхьэм дей къыщхьэщытт и махъшэр. Арати, мис абдежым дей гуфӏащэри жиӏа сыт, апхуэдизкӏэ гуфӏати, Аллахь, си пщылӏу сэ си зы тхьэ, жиӏащ. Щыуащ апхуэдизу зэрыгуфӏам папщӏэ. И псалъэр хузэкӏэлъымыгъэкӏуэж хъуащ. Дауикӏ, абы и гуфӏэр, и гуфӏэгъуэр къыбгурыӏуэн папщӏэ, ауэдэ абы ещхьу щӏыпӏэ уихуэн хуей уэр икӏи. Мис итӏанэ къыщыпщӏэнур абы сыт хуэдэ гуфӏэгъуэ иӏами. Мис иджы абы а цӏыхум и гуфӏэгъуэм нэхърэ ар зэрыгуфӏэм нэхърэ нэхъыбэжу мэгуфӏэ. Аллаху Теалар цӏыхум тобэ къыщихьыжам и дей, щыщӏегъуэжам и дей, щыщӏегъуэжам и дей къыщогуфӏыкӏ. Щӏэгуфӏэр Аллахь Теалэр цӏыхум къыхуэныкъуэра, цӏыхум и тобэм къыхуэныкъуэра. Атӏэ Алыхьым хуэныкъуэр дэра дапщэщи. Ауэ Алыхь Теалэр аудизкӏэ жумартщ, аудизкӏэ фӏыр дэ къыдэхъулӏэмэ фӏэфӏщи, мис ауэдэу мэгуфӏэ, дэ къэдгъэзэжу щытмэ, дэ дыщӏегъуэжу щытмэ, дэ дыкъикӏуэтыжу щытмэ, зыдгъэкъэбзэжыну ауэдэ мурад щытщӏам и дей. Сытми мы хьэдисым дэ къыхэтхыну дызыхуейр, дэ къедгъэжьа ӏуэхум ехьэлӏауэ. Аллаху Теалэм а гуфӏэн жыхуиӏэ сыфэтыр ауэдэ зэриӏэр. Дауэдэ зэрыгуфӏэр Аллаху Теалэм абы ди ӏуэху хэлъ. Зэрыгуфӏэм ди ӏуэху хэлъым, ауэ мэгуфӏэ Аллаху Теалэр. Икӏи пэж дыдэу мэгуфӏэ жытӏэу а псалъэр къэдгъэсэбэпын хуей, зыри зэдмыхъуэкӏыу. Зыми едмыгъэщхьу, зыми хуэдмыгъадэу. Моуэдэм и гуфӏэкӏэм ещхьщ, мыдрейм и гуфӏэкӏэм ещхь жыдмыӏэу. Абы щытмэ зыгуэрым ебгъэщхьмэ, Аллахь Теалэм езым Къурӏэным щыжиӏэ Аллахьыр зыми ещхьым жыхуиӏэм занщӏэу упэщӏэува мэхъу. Цӏыхум и гуфӏэкӏэр апщу щытмэ, дэ цӏыхур щыгуфӏэм и дей нэхъ зыгуэрым игъэгушхуауэ, нэхъ псынщӏэ мэхъу цӏыхур. Зыгуэрым щигъэгуфӏэм и деж. Мис абы къыхэкӏыу нэхъ псынщӏэ зэрыхъум и щыхьэтщи, цӏыхур щыгуфӏэм и дей жьым тету къикӏухь хуэдэу мэхъу. Зыгуэрым иӏэтауэ зэрихьэм хуэдэу мэхъу. Нэхъ псынщӏэ хъуауэ къыщохъуж. Ауэ Аллахь Теалэм теухуауэ апхуэдэу зэпкърытх хъунукъым, Аллахьри зэрыгуфӏэр апхуэдэу щыту. Атӏэ жытӏэнур Аллахьыр мэгуфӏэ езым къызэрезэгъым хуэдэу, езым и инагъым къызэрезэгъыжым хуэдэу, зэрекӏужым хуэдэу, абы ещхьыжу жытӏэну. Псалъэм папщӏэ Аллахьыр щыӏэщ езыр, зыгуэру щыӏэ. Абы и щыӏэныгъэр нэгъуэщӏым ещхь. Ауэдэ къабзэу и сыфэтхэри мыдрей къигъэщӏахэм я и сыфэтхэм зэремыщхьыр. Жытӏат а япэм щыгъуэ Аллахьым и сыфэт гуэр къэпщӏэфын щхьэкӏэ, къэпцӏыхуфын папщӏэ езыр пцӏыхун хуей. Езыр щумыцӏыхукӏэ, щумылъэгъуакӏэ, мыдрей и сыфэтхэри къыпхуэщӏэнукъым зэрыщытыр. Къэнэжыр уи фӏэщ пщӏын хуейуэра? Аллахьым ауэдэ иӏэщ, зэриӏэ щӏыкӏэр сщӏэӏым, жыпӏэу. Къыбгурыӏуа? Ара имам Малик къытхуигъэна къаидэм, а лъабжьэм ещхьщ. Истиуаӏым ехьэлӏауэ Аллахьыр аршым теувэн жиӏа псалъэм къикӏыр дощӏэ, ауэ зэрыщытыр тщӏэӏым. Абы ущӏэупщӏэни щыӏэкъым, жери. Армырауэ Аллахь Теалэр гуфӏэкъым. Атӏэ Аллахь Теалэр мэгуфӏэ жиӏэу щытмэ, цӏыхум ищӏамкӏэ арэзы мэхъу. Арэзы хъуауэ щытмэ, псапэ къретыж, псапэ къритыжыну хуейуэращ жызыӏэу мис ауэдэу зэпкърызыха щыӏэ, нэгъуэщӏыпӏэкӏэ зыша щыӏэ а хьэдисыр. Ауэ ар хъуну? Щӏэмыхъунур ауэдэу щыту щытатэмэ, пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам абыхэм зэрыжаӏам хуэдэу хужыӏэнут ар. Абы зэрыжаӏам хуэдэу абы къикӏ дыдэр къикӏыу хужыӏэнут. Ауэ жиӏа, щыжимыӏакӏэ мыбы зыгуэр илъурэ, итӏанэ абыхэм ар щӏыжаӏэр сыт? Аллахь Теалэм гуфӏэ жыпӏэ хъунукъым. Щӏыжаӏэр сыт? Цӏыхум ебгъэщхьа хъунущ, жари ара? Ауэ дэ ди жыӏэкӏэмкӏэ цӏыхум едгъэщхьэм ар. Атӏэ Аллахьым езым къызэрезэгъыжым хуэдэу, къызэрекӏужым хуэдэу гуфӏэура жытӏэура дэ, нэгъуэщӏ зыри жытӏэкъым. Абы нэхъ тынш зыри щыӏэкъым. Мис ар уи щхьэм ибубыду щытмэ, Аллахьым и сыфэтхэм теухуауэ езым къызэрезэгъыжым хуэдэу, езым иӏэжщ, дэ ар тщӏэкъым, жыбори уотынш. Гурыӏуэгъуэ. Итӏанэ мы хьэдисым нэгъуэщӏу къыхэтхыну зыхуейр Аллахь Теалэм гущӏэгъушхуэ зэрыхэлъыр. Къигъэщӏахэм цӏыхухэм гущӏэгъушхуэ къазэрыхуищӏыр, щабэу къазэрыхущытыр. Апхуэдизу фӏэфӏщ Аллахь Теалэм дэ къэдгъэзэжу щытмэ, дэ дыщӏегъуэжу щытмэ. Езы Аллахь Теалэм дыкъыбгъэдэжу нэгъуэщӏыпӏэкӏэ дыкӏуэми, аргуэру къэдгъэзэжу езым дей дыщыкӏуэжым и дей ар и гуапэ мэхъу. Абы адэкӏэ дызыхуриджэр мы хьэдисым тобэ къэтхьыжын, а тобэм дыхуэсакъыным сыт хуэдэ гуэныхь къэдмыхьами, дэн дей дыщыщымыуами, дыщымылъэпэрэпами, сэ мыр сщӏащи, сыкӏуэда, сыунэхъуащ, цӏыхум жимыӏэу дэ къигъэзэжын зэрыхуейр, щӏегъуэжын зэрыхуейр, зыкъигъэщӏэрэщӏэжын зэрыхуейр. Ара щӏыжаӏэр цӏыху губзыгъэр, цӏыху губзыгъэр махуэ къэс зэ къалъхуж, цӏыху губзыгъэр махуэ къэс зэ къалъхуж. Зэ зыгуэр къыпӏэщӏэщӏауэ щытмэ, ущыуауэ щытмэ, мы дунейр иухауэ къыщумыгъэхъу. Дэ зыкъэбгъэщӏэрэщӏэжын хуей, акӏэ хэбгъэхъуэну, акӏэ нэхъыфӏ зэрыпщӏыным иужь уитын хуейра. Гуэныхьым, гуэныхьыр уигу къэкӏыжу, абы зебгъэтхьэлэн хуейуэра? Атӏэ пщӏэн хуейр тобэ къэпхьыжу адэкӏэ гъащӏэ пыпщэн хуейуэра? Къурӏэнми зэриту цӏыху тхьэшынагъэ зыхэлъхэм ятепсэлъыхьу жеӏэ. Ахэм жи фӏеягъэ гуэр ялэжьа иужькӏэ фӏеягъэр зэщэ. Сыт исуи къащтэ ар гуэныхьым щыщ. Е зинэ ирехъу, е нэгъуэщӏу ирехъу. Е абы нэмысуи зыгуэр къаӏэщӏэщӏа иужькӏэ Алыхьыр ягу къокӏыж, Алыхьыр ягу къокӏ. Яни Алыхьыр зэрыщыӏэр, Алыхьым и инагъыр, Алыхьым и гӏэзабыр. Ауэдэ къабзэуи Алыхьыр, Алыхьым тобэ къабыл зэрищӏыр, гущӏэгъушхуэ зэрыхэлъыр ягу къокӏыжри, истигъфар ящӏ я гуэныхьым теухуауэ. Дауэ истигъфарым къикӏыр? Истигъфар жиӏэм, я Алыхь къысхуэгъэгъу жыпӏэнура? Я Алыхь схуэгъэгъу жыпӏэнура? Иджы ауэдэу жаӏэу щытмэ, Алыхьми къахуигъэгъуну, нэгъуэщӏ зыгъэгъуни зыри щыӏэххэкъым. Уэмэн ягъфиру зунуба илля Аллах. Хэт зыгъэгъур гуэныхьхэр? Алыхьым къищынэмыщӏа, жери Къурӏэным къыщокӏуэ аятхэм я гъусэу. Аращи, Алыхь Тэхьэлэр ауэдизу щыщыгуфӏыкӏкӏэ а уи тобэм уэрикӏи Алыхь Тэхьэлэр зыгъэгуфӏэным яужь уитын хуей абы укӏуэн хуей а гъуэгум утету. Итӏанэ тобэр тобэ хъун папщӏэкӏэ ӏуэхугъуэ гуэрхэр хэтын хуей, шэрт зыбжанэ иӏэ. Пщӏэрэ ар? А? Къедбжэкӏын ар. Япэрей шэртӏыр тобэр тобэ хъун папщӏэ, япэрауэ къабзэу Алыхь Тэхьэлэм папщӏэкӏэ къэпхьыжауэ щытын хуей. Нэгъуэщӏ ӏуэху хэмылъ. Фэрыщӏагъи хэмылъ, зыгуэрым сыкъищӏэнти, зыгуэрым сызэхихынти, зыгуэрым къыздилъэгъунти жумыӏэу къабзабзэу Алыхьым папщӏэу щытын хуей ар. Ар зы. Етӏуанэрауэ, ухущӏегъуэжын гуэныхь пщӏам. Тобэм и нэхъ и купщӏэ нэхъ ин дыдэхэм щыщ ухущӏегъуэжыныр. Ущӏегъуэжын. Ущӏемыгъуэжауэ щытмэ, Тобэри тобэ хъукъым. Ещанэрауэ, а гуэныхь блэжьыр е а блэжьа зыхэбнын хуей. Яни гуэныхьым уздыхэтым тобэ къэпхьыжу хуэдэ щыӏэ? Атӏэ къэбгъэнэн хуей. Абы щыщщ мис мы ещанэм цӏыхухэм я хьэкъ гуэр телъу щытмэ, ептыжынра? Зейм ептыжыныр. Ар ӏэмал имыӏэу щытын хуей, тобэр тобэ хъун папщӏэкӏэ, зыгуэрым и хьэкъ птелъу щытмэ, ар ептыжын хуей. Абы къригъэкӏыр дауикӏи, е зыгуэрым зыгуэр къытрихауэ, е къыфӏидыгъуауэ, мис апхуэдэ гуэрра, гъамэ щӏыхуэ сытра, щӏыхуэм и ӏуэхур щхьэхуэу. Еплӏанэр, дяпэкӏэ апхуэдэу умылэжьыжыну мурад быдэ пщӏын. Мурад быдэ пщӏыну, еплӏанэ. Етхуанэр сыт? Дауэ къыфщыхъурэ? Етхуанэр тобэ къыщахьыж, къыщыпхьыж хъу зэманым ириубыдэн хуей. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр яни тобэр къабыл щамыщӏ зэман гуэр щыӏэ. Дапщэщ? Нтӏэ. Цӏыху псом ехьэлӏауэ зыгуэрым иӏэ абы зы нэщэнэ гуэр, ар дыгъэр мо къухьэпӏэмкӏэ къыщыкъуэкӏыжынра, ар дуней псом цӏыхуу тетым ехьэлӏауэ, ар ялъэгъуауэ щытмэ, иуха. Ауэ цӏыху къэскӏи езым зы нэщэнэ гуэр иӏэ. Абы нэсамэ, нтӏэ, абы нэсамэ къабыл мыхъужу, ар сыт и ажалыр щысыпам и дейра, и псэм еджэу абы щынэсам и дей. Алыхьым ӏихыжынукъым и тобэр. Къурӏэнми къыщокӏуэ ар. Тобэ яӏэжкъым. Я тобэр хъуӏым. Гуэныхь зылэжьу ажалыр къыщысам и дей, сэ иджысту тобэ къэсхьыжащ жызыӏа. Сэ иджысту тобэ къэсхьыжащ жызыӏа. Тӏэйб. Модэ упщӏэ. Цӏыхум и тобэр тобэ хъун папщӏэ, пэж хъун папщӏэ. Гуэныхь ищӏахэм, зэщӏэ къыӏэщӏэщӏахэм теухуауэ псори зэщӏэкъуауэ абыхэм щхьэ тобэ къихьыжын хуей. Хьэмэрэ зы гуэныхь гуэрым хэхауэ теухуауэ тобэ къихьыжмэ и тобэр тобэ хъуну. Дауэ къыфщыхъурэ? Псалъэм папщӏэ цӏыхур дыгъуа, бзэгу ихьа, мис ауэдэ ӏуэху зэхэлъщ. Бзэгу зехьэным теухуауэ тобэ къихьыжащ. Ауэ дыгъуэным теухуауэ абы и гугъу ищӏа, Я Алыхь, модэ къысӏэщӏэщӏащи, къысхуэгъэгъу, жери. Хъурэ и тобэр? Зым зы тобэ зэрищӏ псалъэ жиӏэм техуэлътам, псалъэ зэрылъэӏур. Жиӏэ, жиӏэ бжесӏакъым, мис моуэдэу жиӏэ жысӏа. Ауэдэу жиӏэм адрейр хъум, абы зэлъэӏуар. Нтӏэ аращ жысӏэр, мыдрейм теухуауэ и тобэр хъурэ, хьэмэрэ ӏэмал имыӏэу ищӏахэм теухуауэ? Хэхауэ елъэӏуамэ, адрейм. Псори къысхуэгъэгъу жиӏэну хуей, хьэмэрэ зы къысхуэгъэгъу жиӏэмэ, Адрейм и тобэр тобэ хъуну? Жиӏауэ щытым щхьэхуэу жиӏам щхьэхуэу елъэӏуарэ. Адрейхэмкӏэ арэзыуэ щытынкӏэ ар пщӏэн, мобыкӏэ тобэ къыщӏимыхьыжакӏэ, абыкӏэ ар мыгуэныхьу къилъытэу апхуэдэу. Ауэ, дизу урихьэжьэгъуну бзэху. Мыбы модэ упщӏэ къыщӏигъэувыр цӏыхур тобэ къихьыжащ, жиӏэтмэ, къабзэ хъужащ, жиӏэурэ, ара нэхъыбэу къыбгурыӏуэр. Аращ зымкӏэ къихьу, тобэ зымкӏэ къысхуэгъэгъу жиӏэу мыдрейр къанэу щытмэ, къабзэ хъужаӏым, дауэ тобэ къызэрихьыжар? Жиӏэу мис апхуэдэу упщӏэ къоув, ауэ нэхъ захуэу, нэхъ пэжу къилъытэр Ибн Уthеймин щӏэныгъэлӏышхуэм тобэр тобэ мэхъу, жи, Алыхьым жиӏэу щытмэ, ӏэмал имыӏэу гуэныхьу ищӏам теухуауэ къихьыжын хуейкъым, жи. Атӏэ зы гуэныхьым теухуауэ къихьауэ щытмэ, абы теухуауэ тобэ къихьыжащ, жыпӏэ мэхъу, жи. Абы щытмэ, мыхэр псори илэжьа, мы шэртхэр псори а цӏыхум. Ар хэлъщ. Ауэ дауикӏи, жи, тобэ къэзыхьыжа цӏыхущ хужыпӏэну, ауэ абы нэсым, жи, а цӏыхур. Атӏэ, мис мыбы ехьэлӏауэ тобэ къихьыжащ жыпӏэу, жи, жьэкъуауэ зы ӏуэхугъуэм зыгуэрым теухуауэ жыпӏыфынуращ. Таиб жыхуиӏэр, тобэ къэзыхьыжа цӏыху жиӏэу абы пхуфӏэщынукъым абы. Атӏэ, мис мыбы ехьэлӏауэ тобэ къэзыхьыжа хужыӏэнура. Фыгурыӏуа? Армырамэ, модрей гуэныхь тобэ къыщӏихьыжам зэран хуэхъум. Щапхъэу къехь псалъэм хьэтыркӏэ цӏыхум фадэ, фадэ ефу щыта риба, риба зисы. Нтӏэ, ауэ ди ишхыу щытащ. Фадэм теухуауэ тобэ къихьыжа, мис ар мэхъу, жи тобэ. Фадэм теухуауэ тобэ мэхъу. Мыдрей процентым и гуэныхьыр къытонэ. Ауэ тобэ къэзыхьыжыпа жыпӏэу псоми теухуауэ пхужыӏэну. Пэжу щытмэ, нэгъуэщӏ гуэри къэнауэ щыӏэщ. Цӏыхум а шэртхэр псори хэлъу тобэ къихьыжащ. Атӏанэ аргуэру зэ илэжьыжа кӏуэрэ аргуэру. А тобэ къызэрихьыжар аргуэру зэ ищӏэжа. А? Япэрей тобэр зыкъутэжрэ? Кӏуэдыжрэ? А? Кӏуэдыжым. Ару щытмэ, абы хэлъын хуей хэлъу ищӏа. Иджырикӏи ар къыхуэгъуну хуейуэ щытмэ, аргуэр тобэ ищӏыжын хуейуэра. Къывгурыӏуа, мис ауэдэу. Цӏыхур мэлъэпэрапэ, щоуэ. А? Ауэ къигъэзэжын хуей. Къимыгъэзэжыфыну, къэзымыгъэзэжыфынур псыежэхра жаӏэ. Псыежэхам абы къэгъазэ иӏэжым. Ар щӏыпӏэм ижа, абы къыпхудэгъэжеижыну. Ауэ цӏыхур къигъэзэжыфыну, зигъэщӏэрэщӏэжыфыну. Хьэдис гуэри щыӏэ, цӏыхум гуэныхь къихьу, истигъфар ищӏу, аргуэру къихьу, истигъфар ищӏу, аргуэру къихьу, истигъфар ищӏу, ауэдэм зыхуейр щӏэ пхуэзгъэгъунущ, жери къыжриӏэ. Зэхэфха хьэдисыр? Абы ауэдэу къыщӏыжриӏэр зыхуейр ищӏу дыдэтынуракъым, дауикӏ, атӏэ ар ищӏу щытми, аргуэру истигъфар ищӏыжынущ, жиӏэурэ, ар ищӏу щытми, аргуэру истигъфар ищӏыжыну. Ар хабзэ хуэхъуа цӏыхуми, ауэдэм и ӏуэхури зэрыхъунур ауэдэу жиӏэурэ, истигъфар щищӏкӏэ къыхуэзгъэгъунущ, жиӏэурэ. Дауи, ар цӏыхур хуейуэ ищӏэ хъунукъым, ар къытекӏуэу, щэщу, нэгъуэщӏ ауэдэ зэрилэмыхьэмэ, Алыхь Тэхьэлам щыдыхьэшх хуэдэу къикӏыну абы, абы хуэсакъын. Тайб, гурыӏуэгъуэ япэрей хьэдисыр гуфӏэн жиӏэ сыфэтыр зэрыщыӏэр къэтщӏар.